Ирон чъиритыл бартӕ ӕрывӕрдзысты кӕдӕй-уӕдӕй. Уӕрӕсейы Федерацийы Советы дзырдтой Граждайнаг кодексмӕ ног ивддзинӕдтӕ бахӕссыны тыххӕй. Валентина Матвиенко бахӕс кодта географион амынддзинадыл бӕстонӕй бакусын. Махӕн ахӕм ногдзинад уыдзӕн уӕлдай ахсджиаг. Ирон чъириты ӕгъдаумӕ Ирон чъириты ӕгъдаумӕ гӕсгӕ нал кӕнынц. Ирыстонӕй дӕ къах куы авӕрай, уӕд та дзы цы нӕ хуыз разындзӕн, иу ахӕм не ссардзынӕ. Нӕ уацхӕссӕг Гогаты Марат бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Цалынмӕ схӕц-ныхӕц кӕнӕм ирон чъиритыл патент сфидар кӕныныл, бантысдзӕн ӕви нӕ, ууыл, уӕдмӕ сӕ бӕркад сӕфтмӕ цӕуы. Нӕ президент Владимир Путин кӕддӕр куыд загъта, афтӕмӕй ахӕм хӕрзад чъириты цур Макдоналдсы бургертӕ рыг дӕр нӕ калынц. Ирон чъиритӕй чи нӕ комдзаг кодта, ахӕмты ссарын зын у, ӕмӕ куыннӕ, ӕнӕхъӕн дунейыл апарахат сты. Фыцынц сӕ ресторанты, кафеты ӕмӕ ма сӕ тӕвдӕй хӕццӕ кӕнынц куыстмӕ дӕр, чи та ма сӕ салдӕй дӕр ӕлхӕны. Фӕлӕ уӕ уый ма фӕсайӕд, ӕцӕг ирон чъири йӕхи цӕстӕнгасӕй бирӕтӕ уынгӕ дӕр нӕ фӕкодтой. Ирон чъиритӕ модӕйы сты, ӕнӕхъӕн дунейыл апарахат сты, зӕгъгӕ, уый дӕр рӕдыд нӕу. Дисы никӕй бафтаудзӕн, кӕд ӕрмӕстдӕр нӕхи, фыдджынтӕ, карчы дзидзайӕ, игӕртӕй, сӕ фӕстӕ зокъоджынтӕ, шпинатӕй цӕхӕраджынгӕндтӕ, стӕй кӕд уый фаг нӕ уа, уӕд бананджын, цӕттӕ десерт. Цыма исты худӕгӕн дзуринӕгтӕ сты, уыйау, фӕлӕ сыл куы ахъуыды кӕнӕм, уӕд зӕрдӕ бамӕгуыр вӕййы, ахӕмджынтӕ кӕнынц Уӕрӕсейы дзулфыцӕн бынӕтты. Ӕгӕр парахат кӕнынц, фӕлӕ йын цы гӕнӕн ис, бирӕтӕ хӕдзары дӕр нал кӕнынц, цӕттӕ балхӕнынц, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, цард афтӕ амоны ӕмӕ йын цы гӕнӕн ис. Фӕлӕ уӕддӕр ын йе гъдау ӕмӕ йӕ кувинӕгтӕ ххӕст кӕнӕм ӕмӕ уый хъуамӕ бахъахъхъӕнӕм. Ӕмӕ ома куыд бренд ӕмӕ куыд патент, уый бахъахъхъӕнын хъӕуы, уый тынг вазыгджын хабар у. Ныр та фӕзынд географион амынддзинад. Уымӕ гӕсгӕ ирон чъиритӕ хъахъхъӕнинаг объектты хыгъдмӕ хаст ӕрцӕудзысты. Йӕ хъӕппӕрис Федерацийы Советы ӕмбырды бахаста нӕ республикӕйы базарадон-экономикон фарстаты ӕххӕстбарджын минӕвар Сокаты Марат. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм ивддзинад ахъаз уыдзӕн ӕрмӕст ирон фынджы ӕгъдӕуттӕ бахъахъхъӕнынӕн нӕ, фӕлӕ ма экономикӕйы райрӕзтӕн дӕр. Есть свои бренды. Алы регионӕн дӕр ис йӕхи бренд, ома ахӕм товартӕ ӕрмӕстдӕр уыцы ран кӕй кӕнынц. Цӕгат Ирыстоны ис нӕхи продукттӕ ӕмӕ уыцы ивддзинӕдтӕ баххуыс кӕндзысты, цӕмӕй сӕ йӕхирдыгӕй мачи фӕкӕна. Федерацийы Советы мын уыд ныхасы бар, ӕмӕ загътон, ирон чъиритӕ, цыхт, бӕгӕны ӕмӕ минералон дон географион амынддзинадмӕ кӕй хъӕуы бахӕссын, уый. Къухы бын цы уа, уыдонӕй чъиритӕ ратъӕпп-тъӕпп кӕнын ӕмӕ сӕ стӕй хъӕлӕсыдзагӕй ирон чъиритӕ хонын раст нӕу. Патенты хъуыды фӕзынд рагӕй ӕмӕ йыл ныртӕккӕ бӕстонӕй кусын кӕй райдыдтой, уый хорз у. Уыдон ӕрхъуыды кодтой ирон адӕм мӕ нӕ фыдӕлтӕ мӕ уыдон ивӕн сӕ нӕй мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕнӕ цы патент кӕнынц, уый мӕнмӕ гӕсгӕ у хорз. Цӕмӕн ирон адӕмӕн сӕ уӕлибӕхты кад ма сӕфа. Чъиритыл бартӕ куы ныффидар кӕнӕм, уӕд хъуыддаг иннӕрдӕм раздӕхдзӕн. Ирон чъириты ном хӕсдзысты, ӕрмӕстдӕр Ирыстоны кӕй сфыхтой, уыдон. Дарддӕр сӕ парахат кӕнынӕн хъӕудзӕн бардӕттӕг гӕххӕтт райсын. Хъуыддагмӕ лӕмбынӕг йӕ хъус дардзӕн республикӕйы экономикон райрӕзты министрад, бахӕс ӕй кӕндзысты уыдонӕн. Гогаты Марат, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ.